Warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mereview tentang microwave heating, yaitu jurnalnya pengaruh waktu dan daya microwave pada microwave assisted extraction MAE terhadap aktivitas antioksidan dan pigmen ekstrak daun ubi kayu. Pendahuluan, daun ubi kayu sejak dahulu dimanfaatkan sebagai upaya herbal untuk mengobati luka karena memiliki kandungan flavonoid dan saponin. Daun ubi kayu sering diolah sebagai sayuran karena rasanya yang enak, harganya yang murah, serta mudah ditemui di pasaran. Oleh karena itu, untuk memperoleh manfaat dari komponen bioaktif daun ubi kayu, maka diperlu diekstraksi. Bahan dan alat yang digunakan dalam penelitian ini adalah daun ubi yang diperoleh dari daerah renon dan alat microwave, oven, dan lain-lain. Penelitian ini menggunakan rancangan acak kelompok dan faktor ekstrak waktu. Fak- Dan dengan dua faktor ekstra waktu, 3 level, 5, 9, dan 13 menit. Dan faktor perlakuan daya microwave yaitu 100 watt, 180 watt, dan 13 watt. Setelah itu pembuatan bubuk daun kayu. Daun ubi kayu dihancurkan dengan blender dan diayak lalu ekstraksi bubuk daun ubi kayu dengan MAE. Hasil. Hasil analisis rendemen ekstraksi daun ubi kayu menunjukkan bahwa semakin lama dan semakin besar daya microwave, maka rendemen ekstrak daun ubi akan semakin tinggi. Kenaikan suhu menyebabkan penguapan air pada bahan semakin banyak. Semakin lama ekstraksi, semakin banyak klorofil yang terekstrak dan semakin tinggi suhu menyebabkan cairan pada bahan menguap dan mendesak dinding sel. Kesimpulan interaksi antara ekstraksi dan daya microwave berpengaruh nyata terhadap rendemen. Waktu dan daya ekstraksi, rendemen, total klorofil, total flavonoid, aktivitas antioksidan. Waktu dan daya ekstraksi berpengaruh pada kadar air. Sekian, terima kasih.